Ja hea meel on tervitada nüüd siin stuudios Marko Moisarit, tere õhtust. Tervist. No, sa oled pidanud umbes 50 matchi boksiringis. Kuidas see võitude kaotuste viikide suhe praegu on siis? Enamus on ikkagi võidud. Et kaadan neist 50, ma arvan 10 ja siis ülejäänud on võidud. Kuidas sul see, kus sa selle võitleja hinge siis oled nagu saanud, et ma saan aru, et su vend tegelikult, vanem vend tegeleb ka boksimisega, ehk siis nii-öelda ema piimaga kaasantud? Tundub nii, jah, et tänu oma venale ma üldse sattusin boksi juurde ja mul on, just sellega on see meeles veel, et kui ta ükskord läks, ma sõitsin rongiga kooli ja siis ta läks rongi peale, ütles, et ta läheb kaaluma. Et tule õhtul matsi vaatama ja siis ma läksingi seda matsi vaatama ja sealt tekis see tahtmine nagu ka seda sporti teha. Ja kui vanas olid siis? Ma arvan, ma olin 15-16 äkki, midagi sellist. No homme sõidad sa nüüd treeninglaagrisse Taisse valmistuma siis sügisel toimuvaks King of Kings matchiks ja miks just Taisse ja mis seal Tais siis teistmoodi on kui siin Eestis treenida? Esiteks on see kliima seal sellist soojem. Ehk siis heas soojas kliimas on hea treenida ja seal on head treenerid, mitte ainult tai treenerid, siis seal on ka erinevad nii-öelda tuntuks, seal on UFC, mis Ameerikas toimub, et seal on UFC fightereid, kes treenivad seal ja ma arvan, et see on selline hea koht, kus kõik teevad ühte asja hästi, et seal on seda hea õppida. Ja King of Kings siis 17. oktoobril. Ma saan aru, et sa oled kaks korda juba tegelikult osalenud seal ja ühe korra siis Riias ja teine korda Eestis. Mõlemad korrad oled võitnud. On siis mingi pinge ka seoses sellega suurem? Ma ei oska öelda. Ma alati lähen nagu endast parimalt andma, et need võidud olid seal väga raskelt tulemas mõlemal King of Kingsi üritusel, et nii kui Riias veel oli selline mats, et seal käis ainult ladumine, et ma veel võitsin selle matsiga sellelt ürituselt nii-öelda Hispaania reisi, et ma sain pärast seda minna nädalaks puhkama. No, kui me räägime sinu vennast korraks, siis Eesti parimaid profiboksijaid Mirko Moisar, varm võibolla osad vaatajad võivad isegi segamine ajada teid, et nimed on nii võrreta sarnas. Ajavad ka vahepeal segamine, et kord ütlevad mulle Mirko ja siis kord ja neid on ikka väga palju segamine ajatud, et või oleme näost ühesuguse teid. Aga ma tean, et just iljuti oli siin värske uudis, et laupäeval 4. juunil siis, kui Mirko käis Maltal võistlemas ja seal oli päris suur skandaal lausa, et kas ma saan kohalik boksi ja siis võitis teda, kuigi tegelikult Mirko oli temast parem. Kas sellised asju juhtub tihti selle spordialal? See on nagu ma arvan, et osadel ütleme nii, et see oli Malta show, Malta korraldas selle, ehk siis ja seal võib olla mõningid sellised juhtumid, spordist on vahepeal sellised ebausid asju ka, et aga noh, ei tohi lasta pead nõrgu ja tuleb edasi minna. Ma muidugi ise ei ole seda matsi veel näinud, ma tean, et ta käis seal ja olen näinud pilti näinud, kui see on vastasel käsi üles tõstatud, aga ma arvan, et ei tohiks mingi probleem olla. Tuleb ka osata kaotada, kui sellise spordiga tegeled isegi ebausalt, et vahepeal tehakse lihtsalt ära. No selge pilt igal juhul edu sulle kindlasti tulevasteks võistlusteks. Ma küsiks veel lõpetuseks, et kui palju siis üldse selline profiboksi ja tippboksi ja treeningsaalis tunde veedab, et kui kaua sa näiteks Tais hakkad nüüd päevas tundide kaupa rassima, et mit tundi päevas? Et seal on 2-tunnised trennid. Esimene treen on hommikul 2 tundi ja siis õhtul 2 tundi, aga mina käin veel lisaks enne jooksmas kindlasti. Et siis ma arvan selline 2,5 tundi trenn, ehk siis see on 5 tundi päevas veedama trenni tees. Nii et mingi meelakkumine see ei ole seal. Okei, väga edu sulle tulevasteks võistlusteks.